Halo guys, balik lagi dengan di channel Ulul Albab. Karena saya akan mengubang ini jagung manis ya, ini jagung manis. Ini kan kebesaran, jadi saya potong aja biar kecil. Nih, kita potong. Ini dari dua. Sekarang kita makan ini. Kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Makan ini ya. Enak, manis. Enak. Makas. Mantap. Nah, ini jagungnya beli dimasak sendiri ya, dipanaskan sendiri, dimasak sendiri, direbus sendiri ya, rebus sendiri. Enak ini. Enak. Apanya? Aku ini suka karena enak dan manis dan tidak membosankan. Enak sekali. Wah, cuman jagung satu ini bikin kenyang loh. Jagungnya bikin kenyang dan bikin perut terisi. Enak, mantap rasanya. Nah, begitu aja.